Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, munyi ke aku ngelama tu, aku endang sigi tetap datai becherita merindang kita. Sagi agi bisi peluang, sagi agi nadai penanggul anang irau kita ke duduk ba ruai ku dia. Enda iya mayuh siti ga dikenatai ka aku. Tang enti baka bisi peluang baka sehari tu endang sigi dua meh dikenatai ba siti cherita ba siti channel. Nyadi enti agi ulih agi asai meda baka ngenatai ka cherita baru ga. Tang enti enda ulih aaa tu chukup meh kira nyumpat semua deh dikenatai ka aku dalam sehari. Nyadi ngambika enda entu mayuh masau peluang kitai aku ka terus enggau cherita ke ka dikenataika aku. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita jerita kasau ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 cherita kasau tu dileka ka aku naka. Bala orang ke ari rumah kudum, ingat kita rumah kudum suba deh amat rumah kudum nya suba tang orang nya udah nadai agi tu bala nembiak ke baru udah dalah ke bala sida kasau. Enda mayuh sida kasau tu ke datai kia tadi. Tang raban kasau tu ke pama ne bisi nulung kasau deh. Nyadi rumah orang nya ke engka iya ke tinggal dia udah lingkup laban sida kasau. Maya nya sida kasau mulai kediri. Nyadi pia mega bala sida iya ke datai. Laban bala sida tu beraban-raban ngayau deh. Au raban kesatu, raban kedua, raban ketiga baka nya laban rumah ke panjai engka enggai begulai sida. Bela ka nunjukka pengering diri meh nya. Kenu ko ke datai kiya meda sida serumah iya udah nadai agi. Nyau udah lenyap laban orang nya enda tebalas kediri ke ka ketinggal. Nya nya meh penusah ati sida ukai rumah sida aja orang ke bisi datai mantu kiya pan sama mati. Tusah ati sida tu. Nyadi bekeni ku tusah ati enda mende ulih bejaku mayuh macham. Laban empai bisi terunding ke ka begiga ke dini musuh nya. Leka kitai sida nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida kasau iya ke udah mujur tu tadi. Kenu ko cherita, bala sida kasau tu laban ke udah mujur ngalah ke rumah siti nya tadi, sida tu ke udah mulai kediri tang sida tu agi ka bejalai baru. Angka enda tentu nyamai ati laban kitai enti ingat ke orang ke ba rumah azam tu deh ka empat iko aja ke tinggal. Dini nya ka nyadi. Nyadi sida nya tadi enggai diau ba rumah ke udah dalah ke orang. Rumah sida nya pun udah dangus ke orang. Enda sida berani diau ba menua nya agi. Nyadi sida endang sigi begulai enggau sida kasau. Ati sida tu tadi semampai enggai jenuh kenu ko laban kebuah pia diau din nadai beguna. Manah agi tak bitau-bitau meh nya begiga ngiga ulih kenu ko cherita ka ngiga ulih. Nyadi kasau ke nyadi. Merinsa laban sida tu debai sida enda ngetu begiga ke utai ke delaban sida semak nya. Laban sida iya ngira sigi agi bisi rumah bukai semak nya. Sida tu lalu ngulang ke baru nya meh kebuah nya enti sida enda ngiga ila orang bukai tentu ka bebalas magang. Aaa nya kebuah sida tu enggai enda ngiga. Takut ke orang ke bebalas meh nya pia ke kita. Asai ke kita pama utai empai tembu kereja kitai orang kan agih iya. Aaa nya alai kasau pun enda mayuh leman meda sida nya bebai. Nyadi sida tu lalu enda entu jenuh diau derumah kenu ko lalu nurun baru. Nyadi sida tu nurun pan tunga ngagai endur nya baru. Nadai entu lama takah nya tadi kenu ku cherita. Pulai sida tak diau enda lama laban. Alah debai sida mengguk ungkap Ipang enggau Gima. Tak ngendiau kediri enda lama bisi ngan 4-5 hari pia lalu bai mupuk baru dini enda deh ati orang tu semampai bepedi belama deh ngenang rumah udah dangus ke orang. Dini enda ka deh. Nyadi kasau ke nyau nyadi ke tanya sida iya meh kati kita. Oh nyadi orang ke lelak meh nya lelak nebai sida belama sida kediri aja enda berani ke. Nah takut sida iya tu semadi ke bisi kasau. Nyadi nama deh kasau ka enggai enggai kumbai orang enda manah ke legi kasau pia mega iya pun ka nyaga menua sida enggai ke dalah ke orang ga ari nya iya pun ka ga nitih. Nyadi kenu ko cherita sida iya nuju ngagai endur nya baru. Enti kita ingat, rumah ke dalah sida suba sigi enda ditunu. Nyadi sida kasau tu angka amat amat bisi ngasai ke orang ke ba menua nya sigi agi bisi. Tai enda nemu ke ba rumah nya orang ba menua nya. Pia deka sida nuju ngagai jalai nya ga. Nyadi datai sida semak ba endur nya. Rumah ke udah dalah sida suba, dia sida agi bisi ninga nyawa orang ke bemunyi. Nyadi sekali tu nadai ninga nyawa anak mit, nadai ninga nyawa bala nembiak, tak nyawa nya enda sigi nyawa orang ke orang ke baka kitai tu meh nya. Enda sigi baka orang ke sigi kering tegal deh, bala pengayau orang ke bisi dia laban ke ka suba ambih laban sida iya. Nyadi sida kasau ke mansang semak kiya lalu nengkilun ke. Amat utai ke dinga sida iya endang nadai ninga nyawa anak mit. Nadai ninga nyawa orang ke indu. Udah ambi iya. Nyadi tu kira orang tu dikira sida kasau angka orang ke bisi ngerari kediri suba. Nyadi sida ke dia suba amat bisi lari enti kitai ingat tu orang ke lari suba deh Usan, Kalang, Nagoi. Jengal puput ko nya orang ke rari. Nyadi orang ke datai ngayau suba iya nya bala sida Mudin, Ayup, Kalong enggau Ubam. Nya orang ke datai ngayau. Nyadi orang ke lari tu tadi begulai enggau orang nya kira mayuh nya ke bala enda bekenang ku utai dia deh. Tang enda nemu nama runding sida iya. Nyadi meda baka nya, oh bisi metu pia ku kasau tau tapat ke baru. Agi bisi, pia deh ku Kasau. Nyampau diri munyi nyawa nya, mayuh nya, pia deh ku Kasau. Nyadi kenu ku cherita, bala sida mengguk, sida ungkap Ipang enggau Gima ninga Kasau nyebut bala nya dia agi mayuh. Dia meh sida tu tak enda jauh baka suba runding sida tu. Nya, baka aku udah. Nya meh kitai nyu ngandal ke orang iya kitai baka nya. Iya kitai ke ngemai ninga utai nya tak mayuh. Iya kitai sigi mimit ke enggau betempuh. Sida lalu takut kenu ko. Nya, lalu barap ke kasau aja. Tu baka kitai ke nyabung orang tu deh. Parai laban bala sida mengguk tu. Nyadi maya nya sida iya lalu bai kasau nya nganti maya ke chukup. Kasau meda sida nyu tendur-tendur. Kenu ko cherita maya nya kasau nadai manjung nadai ngangau nadai ngangau ke bala iya. Nemu deh bala kasau aku tu enturun nadai nadai ngangau ke nya kasau tu tadi. Nyadi nama deh chukup maya kenu ko cherita dia kasau ngemai sida iya niki. Nyadi te niki meh sida akia iya meh endang baka ke ngelama tu nya enda temu ni bagi pintu ke bisi orang enggau ke nadai orang deh. Tetumpu aja pintu kekadang tetumpu ke pintu ke nadai orang pintu ke kusung kenu ko nya. Pechuma meh ninga utai ke meredup meredup aja ke nadai orang. Dini enda pam ke bisi orang sepiak nyu dani angkat orang ninga kitai deh. Nyadi orang pen nyu begau ba rumah nya ke engka ke agi bisi suba ne. Nya meh laban sida silap rumah tu enda ditunu sida suba. Nyadi orang ke agi bisi dia empai tulih ke runding ka pindah ke bukai tau ngiga endur bukai laban tu baru dep dalah ke orang deh. Sida tu pen enda nyadang munsuh bisi datai ke baru. Nya tu bela enda ngadang sida tu. Isa bala sida kasau sida ka ngalah ke orang. Ngadang meh nya. Nyadi kenu ko cherita dia meh sida lalu bepantap enggau orang dia. Ba rumah ke udah dalah sida suba. Ku jaku nadai mayuh sekali meh sida ke belaban dia. Nyau mayuh orang dia. Ni enda mayuh deh. Bapa pemanjai rumah nya, bapa raban suba kenu ko nya. Tang enda ga ngemayuh ke dulu suba ke enggau nembiak enggau orang tuai enggau bala pengayau raban pengayau siti. Nyadi tu kira dua meh raban pengayau bisi ditu enggau sida bepantap. Tang orang ke ditu orang ketegal kering magang. Senang sigi raban iya. Nyadi sida ke nyubuh pupuh pantap dia kenu ko. Nyau ke puas-puas nadai meh nya entu alah jaga kasau magang bala iya nya tadi kenu ko. Kasau penyo. Kira nyaga diri empu meh kebendar iya laban orang ke umbas iya pemayuh. Bala iya nya dijaga iya meh kati ku enggau utai ke enda alih enda alih jaga. Nyadi nyau bisi tingkil bala sida kasau kenu ko iya mengguk enggau ungkap kira mati maya nya laban munsuh. Tang taja pia kasau enda rari agi ngetan ke. Bala sida iya ukai ngetan nya endang sigi agi ngelaban ukai ngetan laban sida iya ngalah ke rumah dia. Kenu ko nya nyu bendar meh sida bepantap nyu semalam malam nya dua iko udah nadai orang ke ari rumah ensam ke pulai ngagai sida suba deh. Suah enda tusah sida tu rumah sida pendalah ke orang suba udah ke tinggal kasau. Dia pengawa kasau tu bisi salah. Nyadi angka sida tu nyu. Enda nyamai ku utai baka nya. Nya sida tu ngembuan penakut. Ketegal ari penakut mengguk enggau ungkap mati laban munsuh lebuh maya sida ka ngalah ke rumah nya kedua kali. Nya. Dua kali tu kitu. Nyadi kenu ko dulu suba sida tu ngena enggau pantap kasau enggau bala iya enggau bala enturun ngelaban. Nyadi sekali tu bela sida iya empu. Kenu ko iya mari nyu umbas iya dia meh munsuh ke ba rumah nya ambih laban sida iya. Nyadi enggai baka ke udah kenu ko rumah nya ditunu sida iya. Nyadi nya munsuh amat nadai agi dipeda. Tu baru lus sama amat. Tang meh utai ke nyadi kasau nyemeda bala sida dua iko nadai. Orang ke ari rumah ensam suba, orang ke tinggal ke kasau ba menua lama kenu ko. Nyadi. Meda dua iko nya ke nadai deh iya pan lalu berati ke bangkai dua iko nya. Nasib ga pala empai dipumpung orang agi dikelala nyadi bangkai dua iko nya lalu dibai sida iya pulai mulai kediri. Nyadi orang ke ari rumah Ansam Ipang enggau Gima aja ke tinggal. Ha peda kita. Nyau nadai udah sida ke bepechah suba nyau majak nadai sida tu. Nama tuju mesti nya? Nyadi nama deh orang munsuh nya amat udah ambih laban sida iya bala sida kasau penyau bisi tingkil dia sida mulai kediri. Kenu ko maya nya kasau enda ngemai pala laban nyu enggau sida iya ngerinan menguk enggau ungkap dua iko mati. Nyadi Ipang enggau Gima nadai penyadi meh seduai ari rumah Ansam ka seduai aja tinggal suba. Tang nya meh laban ke nyudah begulai enggau sida kasau sida iya nyau majak tusah ati nyau mimit semimit. Nyadi iya enti nitih ke bala sida iya enti begulai suba Mayuh sida tu. Sida kena sigi bisi rumah suntik bisi enggau suba rumah ensam bisi enggau enggau kia. Tang meh nya laban ke nyudah bepechah bepun ke sida nyu mimit tubuh nya. Munsuh ke semak nya kira udah nadai agi. Mujur meh sida iya. Kenu ko cherita nyadi sida iya diau ba endur ke sida kasau ba nanga nya. Kenu ko. Nyadi sida ke diau dia nadai entu mindah agi. Laban kebuah enda mindah bala nyau mimit orang ke ari ulu sungai suba enti nitih ke begulai sida tu tang nadai orang agi. Nama tuju deh ngandal ke ba ngambi menua rampa menua besai ku jaku tinggal ke din sida pindah kitu nyadi ari nanga sampai ulu sida magang tang ba ulu diatu udah nadai orang. Tang taja penadai orang munsuh penadai berani kia. Nadai orang agi ga laban munsuh ke semak nya suba udah ga ambih dua kali dikayau sida iya rumah sida Kudum tu suba. Kenu ko cherita. Nyadi Ipang enggau Gima pemulai tu tadi lalu begulai enggau bala sida Kasau laban suba pa tinggal sida empat aja pun sida begulai kin nyu enda nyamai diau kediri din deh. Ku jaku ka mubuk menua mereti nya utai nyunda mujur enti sida begulai sida enda sigi mujur. Nyadi tu sida iya nyau udah diau kediri baka nya. Diau kediri meh nya nadai nadai orang nyu nadai mayuh. Enti nitih ke ari raban suba mayuh sida tu tiga buah rumah sida datai kitu. Tang tu nyu udah nyadi mimit aja. Sida iya nyu betaun-taun diau dia begulai enggau sida kasau nadai engkebut. Kenu ko cherita laban nya meh kebuah nadai engkebut sida iya pan nyu enda nyamai mindah agi laban tubuh nyu mimit. Tang enti bisi orang ngachau sida kia kenu ko ka penda laban aja. Nyadi kasau tu agi ka meh kasau tu. Agi tegal agi kering kasau tang bala iya nyau nadai mayuh. Nya nyadi kasau nyau bisi betaun kenu ko cherita sida ke udah begulai dia taja pemimit kasau enda nyamai ati kasau tu. Laban kebuah enda nyamai ati enti orang nemu kitai tu bisi ditu. Tubuh kitai tu mimit sehari kitai tu betemu ku orang kitai engka kitai tu aja pia ku kasau. Nyadi enti kitai tu tan enda engkebut kitai sigi temu orang takut tang diatu kebuah ke nadai orang datai kitu angka orang enda nemu kitai bisi ditu tauka munsuh ke semak nya suba udah nadai agi. Pia deh ko runding kasau tu nyadi. Enti nitih penemu aku, enda aku nyengala ngemai kitai bala mayuh. Nyadi siku dua kita enggau aku. Kitai matau menua tu. Enti agi bisi munsuh semak tu ngambi kitai nemu. Enti nadai ngambi kitai nemu. Tang enti agi bisi, enti tak mayuh da peda kitai, kitai ngena berunding chara bukai ngambi ke enda. Besatup enggau orang nya. Tang enti nadai mayuh asai ke ulih temu ulih laban kitai laban kitai sekali. Enti enda pia enggai sida datai kitu ila ngiga kitai. Enti lebih agi sida udah nemu rita kitai nyau nadai mayuh ila sika aja orang ngiga. Pia deka kasau. Nyadi sida kasau penda nemu orang ke agi bisi enggau nadai ka nguji ngiga ngapa matau menua. Tang ke ka ke udah endur sida ngayau suba sigi udah temu nadai agi. Nya nyadi kasau ngemai dua tiga iku enggau iya kenu ko cherita. Nyadi iya tu enggai ngemai Ipang enggau Gima laban udah udah dajal menguk enggau ungkap maya nya takut sida nya suba ketinggal dia. Nyadi kenu ko iya ka ngemai sida serumah iya empu ke iya ke enggau pindah suba. Nya orang ka debai iya. Nyadi iya enda ngemai mayuh laban enti debai iya mayuh legi. Nadai ga orang nyaga rumah sida. Laban tu ukai ngayau. Ngiga ka nentuka ampat amat nadai orang ba menua nya. Enti agi bisi orang nya sida ke bisi ngembuan pengirau. Enti nadai orang nadai meh. Ari nanga sungai kulu sungai enggau ke ba indu sungai ke kayau sida suba sida magang nya enti nadai orang. Baka nya ko. Ari nya kasau tu tadi nya meh. Kitai orang pengayau sigi enggai jenuh. Jaku meh nya ka ngabas kenu ko. Nyadi kasau lalu nurun ngemai empera enggau mandau. Nya ga orang ke debai iya kenu ko. Nyadi nama deh sida kasau tubuh tiga iko aja nurun matau menua. Tu ukai ngayau tu. Matau menua kira baka enti orang ke perang maya hari ditu ne drone drone nya terebai ngiga deh ngiga enggai ke bisi orang ke nya nya. Uhh nya kereja sida kasau tu matau mantau menua mantau menua tu. Uhh ka nemu bisi orang enggau nadai kenu ko laban sida iya pan bisi ngembuan pengirau. Nyadi bala sida ke tinggal kenu ko dasuh kasau nyaga nyaga rumah sida dia enda dasuh kasau mindah laban nadai utai dipindah ke nya utai sigi bisi magang baka utai ke lauk utai ke dempa semua endang bisi magang dia. Tu ga sida tu matau menua ni naka ke ulih temu sida iya nadai sida tu ka ninggal ke bangat kelalu lama kenu ke. Tang enda lama orang tu bisi meh setarang dua tarang uhh nya meh kerja sida tu. Nyadi sida tiga tu bela berani tu kenu ko laban nya kasau ke enggau nadai utai deka nangi. Nya mupuk meh sida tiga nya bejalai matau menua ke semak nya. Nyadi ngambi ke jampat ge enda berasai sida bejalai datai ba endur menua rumah ke udah dalah sida suba amat nadai agi utai dia rumah nya laban sekuda angus. Enti bisi orang tentu rumah nya bisi digaga orang baru pia deh ko tang rumah nya nadai digaga orang. Reti nadai agi munsuh besemak enggau sida dia sida iya kira senang mati pia deh ko kasau. Ditu udah udah temu kitai nadai orang agi tang taja pia sida iya agi majak ke pejalai. Enda ibuh kira iya rumah sida puru nya suba depansa agi nadai orang rumah Muyan depansa udah nadai orang. Enda nemu kini tunga orang dia suba bisi orang tai nitih ke suba orang ke ngelari kediri bala sida itut sida lumai itat suba deh orang baru nya. Nya ga anak sida Jabong anak sida Lasu sida Janan suba orang nya tang kini tunga orang nya enda temu nadai agi nguan menua nya. Laban tu orang ke udah dalah sida kasau magang-magang. Kenu enda nemu kini ketunga orang nya lari. Ambih menua ke semak nya dipantau sida kasau nyadi kenu ko nadai meda rumah orang, nadai meda bekau pantap orang, nadai meda bisi jalai orang ba menua nya. Reti nya sida iya amat sida iya aja ngembuan menua tu. Nyadi sida udah senang ati ari nanga sungai sampai seledak sungai udah sida iya magang ngempu menua. Nyau baka sida ke ka terubah suba meh iya ga ka ngempu semua menua dia. Amat ga ulah kitai Iban tu kelia. Nyadi kenu ku cherita sida tu lalu mulai kediri. Nadai agi. Kira udah nyamai diau. Pulai sida iya ngagai endur sida empu kia. Nyadi siti rumah aja, mensia pan udah kurang nadai mayuh sida ke diau ba nanga sungai. Nyadi nyu selama-lama sida ke diau dia kenu ku cherita nadai utai ngachau. Kitai bela nemu pama iya udah datai ba nanga sungai. Dia enu pendiau sida tu. Bisi enda mu nadai orang ke mansa ari ulu ari ili. Nyadi orang ke mansa ari ulu ari ili tu kenu ku cherita tak bisi datai ba pendai sida dia bisi menua iko orang nya lalu ngangau meda sida nya ke dia. Kenu ko orang nya endang bansa sida kitai Iban empu ngangau sida dia. Apu bisi ditu kasau. Pia deka nemu rita kasau tang kasau enda ngelala orang nya. Orang nya nemu, nemu kasau nya dia. Nyadi sida ke mandi ba nanga sungai tadi ba tebing nama mandi meh kitai. Alit enda ati laban orang nya enda dikelala tang orang nya lalu ngangau nanya ke bisi ditu kasau. Sida lalu nyaut bisi. Nama deh bisi utai ka tanya, bisi utai ka padah. Nadai ka nanya kia ke bisi ditu enggau nadai. Pia deh ko orang nya. Nyadi bisi niki meh dia eh tadi nadai mindah deh. Pia deh ko orang ke mandi tadi eh meda baka nya dua iko lalu niki kitai Iban. Ditanya sida iya sapa nama seduai pia deh ko orang nanya dua iko nya tadi. Jampat enda ga sida dedai nanya ke nama dua iko nya. Kenu ko. Nyadi iya ke tuai agi nya madah ke nama iya bala kenu ko. Nyadi iya ke biak agi nya Kisan. Nyadi bala enggau Kisan lalu kangau bai sida niki. Nyadi niki sida dia dua iko nya dia kenu ko. Nyadi nyu berandau ba dia laban kasau ke tuai rumah dia sida sega ruai kasau kia. Nya meh sida ke bekenang becherita ke apai indai aki ini sida kala nyebut nama dek ari nya kami duai tu ka ngiga ka nemu orang ke ni orang ke nama kasau enggai ke enggai ke mati enda meda iya pia diko dua iko tu dua iko tu enda tuai dua iko tu. Biak tu. Da pelaba ku kurang lebih kadang enda biak agi ari kasau pendiau iya. Kenu ko. Tang merangkal seduai tu umbas iya pengering nyadi au aku meh nama ke sebut seduai nya. Pia deh ko tuai rumah kasau nama utai deh. Nama utai ke ka ditemu utai ka ditanya bisi utai ke dipadah. Pia nama utai ke ulih tulung aku ngagai kita. Pia ko kasau. Eh nadai. Nadai ka nama tu laban ninga aki ini apai indai ke nyebut orang ke nama kasau tegal kering nyadi ka menua tu ke datai kitu enggai ke enda meda mati enda meda bansa diri empu ke kering laban iya ke disebut sida nadai bansa kitai bisi kering ba menua tu. Iya ke temu endang kasau aja. Ari nya kenuai. Sebedau ke mati enggai ke enda betemu enda alah ila nyu mati ni kitai nemu pila lusa nasib mati enda nemu enda meda raja berani kitai bansa kitai empu. Pia deh ko bala bejako laban bala tu ke nemu agi bejako enggau sida ka. Oh manah meh nya nemu ai ngabas nadai nya salah deh kitai ngabas pangan diri ka betemu ka berandau pia deh ko kasau. Nyadi seduai tu meda kenu ko cherita orang ke nama kasau amat kering amat deh peda. Tang enti nitih pendiau enda patut enda ulih mati ga nya laban seduai enda ga berani nguji mantap. Utai ke ditusi orang kasau tu enggai telih, depantap enggau duku, tumbuk enggau sangkuh, enda ulih. Depalu enggau kayu pun enggai pedih. Ari nya seduai nyeket datai meda kiya, kenu ko. Tang mata seduai ke merening kasau endang sigi enda entilan. Orang ke dipadah ke orang kering tegal, rangkal amat besai kering. Depadah ku orang ai telih. Tang depalu enggau kayu enda patut ke enda ulih. Pia deka runding seduai dia nya runding bala enggau kisan amat ke enda utai tu. Pia deka nyadi kenu ku cherita dua iko nya bemalam dia. Kitai Iban manah intu orang deh laban bansa kitai Iban empu. Nyadi kenu ko hari siti seduai iya lalu mulai kediri. Nyadi sida tu meda pemulai dua iko laban ke madah diri pulai. Tang rarat kili penatai seduai tu tadi ari ulu nyin tang madah ke empu pulai rarat ngili sungai besai enggau nya. Weh sungai besai enggau su dili din ke mayuh munsuh suba enti kita ingat uhh enti ngah enti nengah sungai nya. Tang enti ngelawa ngah bukit uhh nya bisi ke nya. Munsuh pia tau orang ke bebelit dia tadi nyadi seduai nya lalu mulai kediri empu ngagai endur seduai iya meh. Nyadi sida kasau tu nadai nemu utai ke nama nama laban dua iko nya peda sida Iban. Nyadi leka kitai sida kasau dia neh. Nyau serampul menua nemu rita de pia de ku sida dia ari ulu ari ili. Semua kitai Iban ke bisi ba Dundong tu. Enti nitih ke ba sungai Nanga nya suba sida tu aja Iban suba. Laban sida tu ten nempuak datai ari menua bukai pindah ke ulu sungai udah nya bepechah dua sida kasau pindah ke nanga sungai. Enda sida nemu bisi rumah Iban agi kulu kin kulu sungai enti sida kena ngiga kin bisi nya din kenu ko. Tang meh Iban dua iko tu tadi. Ngemai perau seduai iya lalu kili kin uhh Iban iko. Nyadi sida tu bekenang tak sekayu menua nemu pengering enggau penegal kasau tu pia deh ko sida iya. Nya meh orang berani tegal nadai enda temu orang pia deh ko sida nyendia bekenang. Au leka kitai dulu sida tu. Kitai ngenang. Iban ke dua iko tadi udah niki ngagai rumah sida kasau. Nyadi seduai tu tadi tak ngerumban mulai kediri udah ke betemu enggau kasau udah ngelala meda kasau nya. Datai seduai di rumah din kenu ko cherita seduai lalu niki ke rumah lalu becherita enggau sida ke di rumah din. Pasal utai ke dipeda amat bisi orang ke nama kasau. Anti dipeda pengering endang segi amat kering, rangkal endang segi amat besai. Tang dipadah ku orang enggai telih, kandua enda ga nguji, pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, dua iko tu Iban iya ke bulu dulu sungai suba. Tang tu jadi enggau bansa bukai angka bisi betemu enggau bansa orang nya meh de Nyadi ke bini seduai iya kenu ko cherita nyadi dasuh orang ngabas sida kasau dia. Ka meda agi kering enda kasau indeh tu. Aa nya kebuah ngasuh Iban dua iko tu, dua iko ke bebini jadi enggau bansa sida nya. Kenu ko nyadi dasuh sida kia. Nyadi dua iko tu meda agi tegal agi kering kasau pia. Nyadi orang ke madah ngagai telih enda nemu laban aku kena nguji ngai nyadi nguji pia deh ko bala enggau kisan neh. Nya peda kita, kitai Iban tu tadi tang udah bebini jadi enggau bansa bukai nyadi sanggup bai orang belaban enggau sida kasau. Nya nyadi kenu ko cherita seduai tu udah ambih utai dicherita nyadi sida iya. Bekeni ka ngalah ngaga ngenatai ke empu ngagai menua nya kia. Laban rumah endur sida kasau udah temu, bala sida kasau serumah udah temu nadai mentu mayuh. Nyadi bisi meh nembiak ke rebak baru kenu ko tang empai empai menya nyengala ke kering endar kenu ko nyadi dua iko tu tadi lalu. Ngemai sida serumah nya berunding. Bekeni ko jalai ka ngalah sida kasau ka laban udah dipeda magang rumah udah temu pendiau rumah udah temu bala sida nya dia udah temu. Dini endur tapak rumah udah temu. Ari nya dua iku tu meda karap ke orang nyadi ketuai ngayau sida kasau nya ila. Kenu ko cherita nyadi dua iku tu tadi bebini jadi enggau kenu ko cherita. Bala tu tadi jadi enggau chela munsuh nya indu munsuh nya. Laban sida tu ke begulai. Angka nya nyadi kisan jadi enggau sudum. Ari nya Iban dua iku tu ke dasuh orang ngabas sida kasau kin. Peda kita. Rengka orang tu diatu Iban tu nemu bemunsuh alah ketegal jadi enggau indu munsuh nyuka bebunuh ngelaban sida kasau. Nyadi sida tu berunding bekeni ku ngiga jalai kena ngalah ke rumah sida kasau nyadi ketuai endang sigi dua iku bala enggau kisan laban seduai udah meda udah nemu bekeni gaya utai din. Nyadi kenu ku cherita sida iya benung bekira berunding ka ngaga ngiga jalai kena ngalahka sida kasau jam kitai pan berunding ngiga jalai nemu ke iya diatu. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 26 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 27 dinga kitai baru nyadi ditu kitai meda utai ke nyadi deh bansa kitai empu pan alah laban utai nya tau ka bebunuh enggau diri empu. Aaa tu. Utai ke nyadi maya tu suba. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih arap kita teperindang nyadi kitai nemu bekeni ku agi sida ti ila mujur sida ngalah ke sekasau ke enda nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nya aja terima kasih peninga.